Huriani Tuhan, na hinalonga di baga sa tuata Yesus Kristus, tapasada maruhat na martangya kita. Dami ni debatan na sumurong siyan salhu na roha, ima mga ramuti, ati-ati do pikramuna. Todim perbadia man atau tong madunghani, jela manorangi pikiran namin li Tuhan. Asa mangatusi kami di hatap. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Hata di Tuhan, nama makulingi hita di bagasan partikyanon, dia nek mesian buku perpesalmen bidu 140 mamuka mesian esada masuk 1 ayat 10 mahatani Tuhan. Haleluya. Ale tondiku puji majahoba. Puji aku majahoba salileng au mangolu. Sa edehonok kudo di batakku salileng adong do piao. Unang marhaposak kamu tuak kapangarajai tu anak ni jolma naso upeo panupayun di bagasan ibana. Ia ruar sugut tordinai mulak maibana tu tanona. Diari nasa sadai bersama sudi akka sakap-sakap nai. Martua mamanang ise na mabay debata ni si Jacob pangurupina. Marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sito palagi do tanood do laut roh di isi na sudina. Singot hasito nga roh di saliling-liling na. Si patikos uhum tuaka na nirupa. Si Leo si panganon tuaka na mali. Jehovah makarhari akka na tarate. Jehovah patonggor mata ni akka na mapitu. Jehovah pahehe akka na tukki. Jehovah makaholongi akka partigor. Jehovah mangaramoti halak na buro. Ibana margogoyhon akka na sopo somarama somarina do akka na mabalu. Jali di palipe yang gudalan yakka perjahat. Jehovah do raja ro di saling-liling na debata nami. Alesion marsudut-sudut do. Haleluya. Ido pajahon na. Damang dainang na hinalongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Ditiki sa dihari do hita olo madok moyate. Pasti sepakat do hita. Ditiki marhai pasot. Ditiki dapat akka pasamota. Ditiki dapat akka na jinalahan. Mana molo disimpulhon. Ditiki dapat saluna na pinarsitan ni roha. Nampai memang gudang dope memang jolma si sonario dang di boto madok boleate tu debata. Alai bohado parngulutta monoro akka si taon. Tuisi do hita mangaluli pangurupio. Adong do jelma mangidu pangurupion tudatu. Sadia tong do molo nga mangaluli pangurupion tudatu. Sudinang aha na pinarsitan ni rohana, manang aha na dipangidu di bana. Tulus. Adong musedo na mangidu pangurupion tuak kaparpangkat. Manang na marhaposan tuak kapangarajay. Alay, ada muse do jelma mangaluli pangurupion tu debata. Damang dainang nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Diturpu jamita na satu hita dia pala partikyanon.
parjulu sahali di patupa perpesal medu pamuji tu di bata. Dido ibana alito diku puji majahuba. Pujoku majahuba saliling au mangulu. Sedenoku do di bataku saliling adong do piau. Nomor lapatan sada pamuja di patupa perpesal medu di bata. Disiala mangulu ibana. Disiala dilala ibana pangurupian di bata. Disiala dio di bata ibana. Perpesal men patu pasal huknai dipuji ibana di bata. Ala takas ibana mananda di bata di bagasan nguluna si gadopari. Nang di bagasan si taonon las niroha aka pangujunan totong ibana memuji di bata. Pamujioni sadahatarida adoi natakas do parpasal memangulu ti di bata jala di bata memangulu di bagasar rohana nadung di patupa parpasal me pamujioni na padua di hati dako mamusenang asa marhaposan tu di bata iban unang marhaposan tu kapangarajay gudak kita sonaryo na manginang so nabiro ko nagkaningan molo nunga parpangkat keluargana parhepeng todongna basa di etongodo buy gemar lomolo tas dorohana jala jujuk jemas panggarudui molo di sederhanao gudang do jolma marhaposa tu akka pangarajay HP di bagasan terpuja mitau takas tidak tu hita unang marhaposan tu pangarajay puasa na buhita marhaposan tu nasida ok gabi suku-sukun takas idokon molo hita marhaposan tu pangarajay dos doi mari suang dang mari pola alana salu na ka pangarajay mana aka pargonggom na dong di portibion sab todina mula nungaruar todina mula may ibana tu tano dang margugu ibana dang manotok ibana jadi tu isi no hita mangalui pangurupi di bagasan ngulon na pantulukon saluhuna jolma na porsia di bagasan ngulon na porsia tu Tuhan di bata ekototong may ibana mangalului pangurupin holang tu di bata sakti di bagasan terpujamita di dokter martua mama nang ise nama baik debata di sejak pangurupina marpakirimon ibana di Jehovah debatana martua molo di bahasa Indonesia didokon dia paling mahoni berbahagia martua asa martua ho di bagasan ngolu asa martua hita di tongah-tongah rumah tangga asa martua hita di salhu na gulmi di parngolu onon patu pa debata pangurupi baik debata gabi haposan di bagasan pangruwaluan alana debata natapuji debata nama no pahita debata nama kaolongi hita totong do patudun huasona totong do mabaik kita salu na martua di bagasan akaparngoluonon totong do ibana mabain akan nanirupa diurupi saluhuna dilihat akka sipanganon tu akka na haturaparo tu akka na male dilihat akka panonggor natikos tu akka na mapitung termasuk akka na mapitung di bagasan partodion molunungay di bain ibana di bata pangurupina tugu may mana madalanya ka parnguluon tujuluan niya riyon alin niya manginang nanlonga di bagasa tuata Yesus Kristus obar tu ujahan nasa tu hita dia pala partikan idok pamuji mardongan sabam ni roha so dia do jolma napatupa pamuji mardongan sabam ni roha jolma napatupa pamuji tu debata mardongan sabam ni roha mabain holang debata gabi pangurupi di bagasan ngoluna o manarumiko mabain debata gabi pangurupi di bagasan ngoluna dan adong no pedi turpuja mitata marangi ma di buku na badiatta nama dokon bui dayat mangurupi mana nama dokon bui hepeng na mangurupi
Mana nama doko boya ka pangkat manang aka pangaraja mangurupi. Alay molo tumpe busa lude parhitiat. Alay anggo na mangurupi hita sa sitong na di bagasang ngolwa. Holang di batasan. Holang di batasan pindo na mangurupi. Ala na di batasan pindo na mangurupi hita di bagasang ngolutta. Berarti ko tapatupa pamujit ti bata. Molo nunga dilalaho di bata gabi pangurupi di bagasang ngolutta. Patu papa mujo. Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Buhado kita di bagasan nguluan. Nunga tapake di bataga pangurupi di bagasan ngolutta. Mana akka parbinotuan sabing, akka hamalo sabing, akka gugu sabing lupe na tapatupa. Molo idope nagabe tapatupa pangurupi di bagasan ngolutta. Mariswang ma holong ni di bata na di bagasan Kristus nang sahat kita. Alin niya manginang nenolongan di bagasan tuata Yesus Kristus napaduahon marhite-hite jami taon nang dipasa tuhi tagaluk marsada-sada jelma na mamuji di bata makilala penugun di bata jela di boto ibana madok moliate namanginang gudang dohita nunga diurupi di bata alang di boto madok moliate dilion ari udan diliolas niari buhita manggotil sianak kahomatta buhita marhai paso buhita rak doa ka keluargata alai jejut do pedang tabo tomadok moliate damang deinang marhite-hite jamiton nang dipaingot tu itaganuk marsada-sada asa tapake diriton madok poliate tu debata asa tapake ngoluton mamuji debata pamujota tu debata mabain sabam ni rohatta pamujota tu debata mabain martua kita di bagasan parngoluan halana martua di bagasan ngoluna dada alhamorahun dada alhagabion dada alhasangapun alai alama bait debata gabe bohal manang mabait debata gabe sitio pun di bagasa golu nanang di bagasa rumah tangga. So nare manginang taban majeruji-ruji buhado tutu hita na mamuji debata manang buhado parsaurat tado debata di bagasa gulutta di bagasa tikyo. Na parpudi sahale manginang adong macada tarita adong ma sada ama di parsita rohana naing na imana gabe anggota dewan dung mendaftar ibana dipenuhi mana masih dekat persyaratan di mana tim sukses na lokal naas jele disukuni mana ma tu penasihat bohado asa mona kita ngadi bay sudia ka strategi idok komma musena adong dudisan huboto dedu molo berdetu itatusi pasti mona kita nita lama na sida tusi merdetu na sida dung merdatu na sida dokon dapima asa dipatu pasal hukna monang ma tutu ibana dung terjadi pemilihan monang ibana jele terporsi hi di bana tu detu nah dung porsi ibana tu detuon diulan ibana masudia ke ulaunna tertakup ibana alena korupsi dung tertakup ibana ali korupsi manol soli bagi bemana ide ibana ma masalah biau do kala nasi nah manginang nalonga di bagasan tuata Yesus Kristus jejak do memang di bagasan parngoluonon asa tulus na dirohatta tapangasan aka pertiga songon anggota dewan kanika bodo pertiba mangurupi tak boy alai parstok kina bodo pertiba mangalian akasona ngati tak boy alai ulang parstok kina alai
mono hita mangido pangurupi tu di batas sabing dan parsa tokina gabe marsonang-sonang do hita, gabe martua do hita, gabe dapot do akka lasni roha nampe di bagasan akka sitaonok kita. Orang yang mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya, sesungguhnya dia menjadi kuat walaupun ada tantangan, walaupun ada persoalan. Dan orang yang mengandalkan Tuhan, dia ini akan berlaku benar dalam kehidupannya. Alai mulai mengandalkan akka pertibian do hita, hasusaan, pikiran, nasona dinggan, jalaburan di batado, naga bejalota. Alina banginang, ingot tamu nama, tapuji di bata mardongan sabam ni roka, taboto melihat itu di bata, jala holang tu di bata mahita mangidu pangurupion, asmar tua hita. Amin, martanya kita. Melihat Tuhan pasak roh nami tuho, dia siduk dingga di basang. Di bagasa tikyon nung hami tangion hatam, ajari hami asa magkangulon hatamon hobar tulomoni roham. Ajari hami asa holang mangidu pangurupian tuho sapi, pargugoy hami le Tuhan, madalanya ka pangulon nami asa madalakan hobar tulomoni roham. Di bagasan Yesus Kristus, martanya kami tu dapamu. Amin. Shalom. Salam sehat di Tasaluna.